El entrega el National Housing Authority o NHA total de 2,600 mga casa na gobyerno lokal para del mga IDPs na primer semana del mes de Abril. Asegún con al indanan del NHA Zamboanga, ta incluhi el mga casa na Valle Vista 1, 2 y 3 na Hong Kong y na Rio Hondo. Taplan niya kami in coordination with the city government through the city housing office. Taplan niya kami man turnover around mga 2,600 units scheduled for first week of April. Balibista 1, 2, 3, Hong Kong, and some units in Riondo. Sita acorda total de 6,500 mga permanente casa, el yaman target construir el gobierno nacional por medio del NHA, entendido para con el mga víctima de guerra na ciudad que ya perde casa. Presente tiempo, total de 3,000 mga casa ya según el ya puede yaman award el NHA na mga IDPs y 2,500 el para man award lang pa. Asegún kun indana, 900 para 1,000 mga casa ya lang el falta. Target según del NHA para completa con el proyecto Z3R na junio este año. Pero posible alcanza pa según hasta diciembre antes sila puede man deliver todo con el proyecto. As to the completion is end of June 2017. However, as to awarding kay maski akabaya kami ase, ta-check ya sa LCT government as to its completeness. So tan kuan kami up to December ni sita awarded ya todo. Yaabla también si Indanan que aquel magakasa kaya man award yan na mga beneficiaryo pero no hay pa conexión de agua y corriente, ta producian ay agua y corriente el gobierno temporariamente para kanila. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.